Biz sikwamkele kakhulu apha enkqubeni. Ngaba mhlawumbe into lena ke yokubhaka iqala nini? Khakha usibalisele, ingaba mhlawumbe yinto esukele phi lena yokubhaka? Into yokubhaka siswam ndiqale kudala ndizenzela nje ndizinyofela nje sebenzisa no-Easy Mix. So ngo-2021 ndadicide uba mandiye kwi-culinary school. Yes. Ndafunda ke khona ubhaka. Then out of curiosity ke ngoku ndabona uba makhe ndi-upgrade. Ndaya eCollege of Cape Town ndaya kwenza i-hospitality khona. Wow. So since u-2021 bese ndibhaka into eserious ke ngoku. All right, sishilo ke mphulaphula sathi wena uyakwazi ukusitsala umnxeba ku-0725145381 apha ke Vukani Community Radio. Sihlena ke umama uNcumisa Manyathela apha ke emnxebeni nongusomashishini ke wecake, ubhaka ke icake. Ingaba umama esi skills uthi ukuthi usiyele ngapha eCape Town wabona ukuthi hayi lento ifuna ukukhuliswa ngoba ubona ipotential yokuba ndiyakuthanda ukubhaka. Ingaba mhlawumbe njengoba nje ke ubhaka ezicake zakho uye uzibhake uzithini? Ndiyazibhaka ndizithengisa, like for instance ngoku ndilapha eQueenstown, besewenza eCape Town for the past 14 years. So ndilapha eQueenstown ngoku ndiyabhaka, ndingumntu okhoyo phaa erenkini. So ndiyavuka ekuseni ndibhake, ndiyabathengisela izicones, ikofu, imuffins, snowballs, yonke into ebhakiweyo. And then ii-cakes ke ngoku nazo ndiyazibhaka ezinkulu ze-birthdays, ze-weddings, imicimbi, yonke laa nto. Zona ke ndizenza on pre-order. Then kubekho ezi lunchbox cakes. Zona ke ndiyazibhaka every day njenge-scones because zikwi-demand. Bayazithanda abantu kakhulu. Njengoba nje uthengisa, i-support ye-community ingakanani njengoba usitsho ukubana one of i-cake ozibhakayo sekwi-demand. Ngaba mhlawumbe i-support oyifumanayo kwi-society ingakanani? Inintsi kakhulu siswam, iyapopa mntazi. Bayasapota hayi nje. Sapota kakhulu from erenkini, oonoteksi abandisebenza nabo phaya, from i-community ku-social media. Ndiposta nje kayi-one, ziyaflada i-inbox, ziyaflada uWhatsApp. Nje entlobo nje nabandithetha nabo bayazibonela, ziyazithengisa into zam. Wow. Abanye ndibona nje ipackaging athi umntu ndifuna uva le nto kule packaging, ndiyayibona yona but ipackaging iyandi-attracta, bafuna uva. So andihambi nje le nto engathengwanga. Wow. Njengoba usitsho mama usithi bana izinto zakho ziyazithengisa, and also you've mentioned indaba ye-social media. How do you market your business ku-social media? Ndiyaposta kwi-Facebook page lapha ezibeleni, ndiyaposta kwi-Facebook page yam. Ndine-Facebook page ye-business, ndibe no-Facebook wam. So ndiyaposta ke phaa kubo, every day ndiyafota into endinayo, ndiposte egrupini. So bathenge elo hlobo ke ngona kwi-status sam kuWhatsApp ndiyaposta. Nje i-chance na-chance endiyifumanayo ndiyaposta. So ngeyona ndlela, ingaba mhlawumbe indlela eyodwa oyisebenzisayo okanye mhlawumbe ikhona esinye i-strategy osebenzisayo to market your business? Not really siswam, because ndifumana ii-customers kakhulu kwi-social media. Okay. Ewe ndiyathengisa, bayandibona ndiyathengisa, but lo uyi-one ndiye kuye endibona kwi-social media, nomnye ke ngoku osicam kwakho uyandibona, noba ndiye e-police station ndisela bapha, omnye busisuzithatha pha ezi zinto, ndithi zenziwa ndim, bathatha inamba bayathenga, bayazixhuphula mntase. Ndiya koo-public works, ndingena bayathatha nje. So ndiyamaketha kuFacebook, ndiyamaketha kuTikTok, ndiyamaketha kuWhatsApp, nasemlonyeni. Soncokola nawe ndingayifaki ibhizinesi tu, andizithethi iindaba ezingenabhizinesi. Wow, azikho ezinye iindaba, sincokola business. Ingaba mhlawumbe njengoba nje usitsho mamam usithi hayi ezinye iindaba wena awunazo, unendaba nje nkosi yam zebusiness. Ingaba mhlawumbe ibhizinesi ikususephi yakubekaphi undawoni ngoku before kube kanti mhlawumbe ujoyina le business okanye uyayiqala u-establisha le business yobana ubhake? Ingaba mhlawumbe yawuphi la macango ewavulileyo le business? Amacango wavulileyo ngehlobo loba bendiphangela eCape Town ne. Yes. So ndathi ndobona uba hayi mani, le mali endisebenzayo apha emsebenzini is more or less le ndizenzela yona kwi-side hustle. So I might as well ndivele ndiyeke uphangela, ndifowukhase kule nto iyi-one yeyam. Sure.
yiyo ke lento yenze into yoba ndiqomba from le nto ye-culinary school because ndandenze only for i-baking phayana mandiye College of Cape Town so that ndibe exposed ekuphekeni ndiyazi nje yonke into ene-hospitality ndingabikho kwi-pastry qha so that ndiyazi uba ndizazimela because ke ngenxa ye-age ndiye College of Cape Town more than 35 years 36 years so ndabona uba ndizabe sendilate siya-expirisha lo xa sine-35 years ndaqoba ndizazenzela into yam ke ngoku so ibeke endaweni mntase ndiyaphila ndifuna uphosisa. Wow, kukhona into enditsalayo kule nto ithethayo ye-age yobana uye esikolweni ungapha kweminyaka eyi-35 years. Ingaba mhlawumbe ithini inkuthazo onoyinika mhlawumbe usomashishini opha ekhaya omhlawumbe malunga ne-skill because now uthi bana udinge i-hospitality kwanyanzeleka into yobana uye phaa esikolweni uyofunda. Kubaluleke kangakanani into yobana xa ungusomashishini ube equipped ube naso isakhono esithile before uyenze le nto ozabe uyenza as usomashishini? Ibaluleke kakhulu sisi because i-question yakho ithi ndithini kumntu osendlini. Yes. Into ye-business ndidla ngotsho naxa ndincokola nabantu endincokola nabo ndithi ibhizinesi singayenza singenaso isikolo singena-profession yayo but ikhona laa ntwananyana yesikolo uyidingayo for ibhizinesi. Yes. Awunozuyirana incam ungenayo uchatha phaa kwiskill so ungasenza iskill sakho but mayibe khona laa nto iza kubhusa ne-confidence because I can tell you apha ekomani ndim ndedwa nezikonsa izimandi. Wow. Wow. Nkosi yam uthi hayi ekomani ndim ndedwa onezikonsa. Ingaba mhlawumbe njengoba usitsho usithi ngowedwa onezikonsa ezimandi yintoni le nto ispecial? Yinto le nto ispecial ngezi zakho wena uyahluke phi le nto umenshine nendaba ye-packaging abantu batsalwa yiyo nje aqonda umntu ndibawula le nto lapha ngaphakathi. Yintoni le nto uyenzayo wena mam ispecial? Into especial into zam first of all bathi zi-clean. Sure. So ba-attractwa yi-cleanliness yazo ne-packaging as nditshilo nathi intwananyana yesikolo uyayidinga kwibhizinesi so ndiyenzile i-marketing as imodule. So ndiyayazi uba uze icustomer ifuna uva laa nto siqale sitye ngamehlo. Okay. So uze ke ngoku utye ngamehlo ufuna uqala ubone le nto intle ehlobo bathetha ngalo ndiqomba ke bathetha le nto ndiyifunayo. Yes. So i-packaging yam iproper ndim ndedwa nala packaging apha ekomana ndiphosisi bandibuza qho uba uyifumana phi uyithini wenza njani ezi keyike uzithenga phi ndithi andizithengi ndiyazenza and andisebenzisa izimix mntazi yonke into ndiyiqala ekuqaleni. Wow. Ngaba mhlawumbe imandi le ncoko ndiva kamnandi because ke uthetha into yobana apha umntu kufuneka aqale atye ngamehlo. Nyhani ke xa uyibona into iphaa kude uqomba iyarhaleleka le nto funeka umntu aqala ayibone irhaleleka phaa kude nditsalwa nje yiloo nto. Ingaba mhlawumbe mama ithini imicelimngeni oye odibene nayo njengoba sowuqalile kule nto yoshishino kwezi keyiki? Yintoni mhlawumbe othi umcelimngeni lona ebendikhe ndajongana nawo and also uphume kanjani? Zithini indlela ophume ngazo? Mhlawumbi ukhona umphulaphula okumameleyo ekhaya othi naye ojongene mhlawumbi nalo mcelimngeni. Ithini imicelimngeni ojamelene nayo? Ii-challenges endijongene nazo ngoku ziindaba zoba andiphosise andinazo ii-customer ezicompleyinayo because ke most of the time uthatha inamba yam kuFacebook uthethe nam kuWhatsApp ndikucacisele ukwenzela into yoba ndiwubuze isize oyifunayo ithini uordela for ukwenza mhlawumbi odi cake nibangaphi yinto engakanani le so that uthi ubhatala ndikutshaja xa ndidibana nayo ndikunika into yakho ndikunike into endikuxelele uba le nto ndikunikayo nizawuseva abantu abangaka because andifuni into ezabuya ithi yile nto ingaka kanti le bendiyitshajelwa le mali. I-challenge endinayo ke ngoku zii-deliveries. Ii-customers zam ngabantu bam endibathandayo bafuna ukudivashelwa ndiyadivasha eQueenstown kwi-CBD but ke ngoku i-challenge endinayo yoba bafuna ndibasele nasetawuni and bafuna ndibe nespace sam apho bazokwazi ukuza khona as uba nditshilo lakhe mna ke ndiserenkile so I'm moving around. Ndiyakwazi ukuthi ngoku ndingase-engine garage ngoku due to umlayisho ndibana nam sithi ngoku andikho ngoku ndikwabhoxa so bathi ke ngoku bafuna indawo apho umntu azawuya khona uyothenga ikeyiki. Naso i-challenge endinayo ke ngoku
Then for i-deliveries andibethakali ncam when it comes to zona because ifamily yami iyandisapota kakhulu. Ndishiya i-deliveries ezibeleni, umamam uyazisa, usister wabam bayazisa ebantwini ezibeleni. Ezilapha etawuni ndifika nje ndise kwabanye ngapha ndithi kusister wam, Ina nawo ndinike ndathi, Ina ibuhambisa wena ngapha mna ndisaya ngapha eVukani. So andina-challenges ncam when it comes to i-delivery. Challenge nayo kakhulu leyo bebefuna indawo eyi-1 abazawuya kuyo. So nantso ke ngoku yena nto ihleli apha engqondweni ke ngoku. Nkosi yami, ingaba mhlawumbe njengoba usitsho usithi kuhlelwe le challenge yokubana yindawo lena, mhlawumbe seyikhona mhlawumbe into obusoyicinga wena apha engqondweni yakho, okanye unayo i-idea yalento ifunwayo ngaba bathengi bakho? Ndinayo i-idea sisi, because bendicinga but ke ngoku i-finances azin-alawi for uba ndibe nespace sam. But ke into bendiyicinga ngoku namhlanje nqoma ndizakhe ndihambe ndenze u-door to door apha kwigaraji. Ndikhe ndiyoba-approacha babone izinto zam, then ke we take it from there. But ndinayo into ethi soze bangandivumeli because bazazibona uba azuzugxotha abantu babo. Yes. All right, 0725145381 uyangena ke pha ke emnxebeni, kanti ke kuWhatsApp ku-0725145381 jilo ke ndathi hle naye ke umama uManyathela onguye ke usomashishini obhaka ii-cakes pha ke eKomani. Uba ufuna ikeke emandi dibana naye pha eKomani, uthi uyafumaneka ke pha erenkini. Mamam, ingaba mhlawumbe athini amazwi enkuthazo onowanika usomashishini okhasayo pha ekhaya naye othi nam kusasa ndiyafuna ukuzibona njengomama uManyathela ndibhaka ii-cakes? Ingaba mhlawumbe lithini ilizwi onompha lona lo mphulaphuli opha ekhaya? Ilizwi endinolipha umphulaphuli yinto yoba umntu makaphume e-comfort zone. Iintloni azityiwa, nditsho everyday kwi-status sam kuWhatsApp uba iintloni azityiwa. Ndiziyile esikolweni ngelo hlobo lam, ndine-qualifications zimbini, but andinantloni zoma phaa ndidibana nabantwana ndifunda nabo kwesinye isikolo esilapha etawuni ingathi usibiza ngagama. Xa ndidibana nabo phaa ndiyabathengisela nazo neentloni. So iintloni azityiwa, thengisela umntu. Noba ufunda naye esikolweni sabelungu, dibana naye apha ukho abelungwini ngoku uyathengisa. Akufundwa ngoku kuyathengiswa, thengisela umntu, suba neentloni ngothengisa. Kubalulekile uba nento yeyakho usebenzele wena. Mna ndilala ngo-12 ebusuku ndivuka ngo-5 ekuseni. I don't mind uyenza laa nto every day without fail, ndiyenzela mna. So kumandi kakhulu kwenza into yeyakho. Ukulala ngamaxesha asebusuku, ulala ekuseni, in fact uphinde uvuke ekuseni. Ulala ekuseni uvuke ekuseni, uthi umama uManyathela isizathu it's because yeyakhe le nto. Ndifuna kule ndawo yentloni siput emphasis kule ndawo yentloni. Ingaba mhlawumbe njengoba usitsho usithi iintloni azityiwa, iintloni asimntu ndawo. Ndiyayifaka ispayisi ndiyifaka ispayisi ke ngoku iintloni azityiwa. Ingaba mhlawumbe kule nto ithethayo kule ubana uthengisela everyone, even if abantu mhlawumbe ubufunda nabo noma bakubonile. Ndiyafuna ke mama kunabise le ntetha yakho, kuyinabise nje kule mizuzu imbalwa esishiyekileyo. Kule ntetha yam mntase ndizama ukuthi ndikhulela apha ezibeleni ne, as much as ndingowaseTsoma but ndikhulela apha ezibeleni. Yes. Bendifunda apha ezibeleni from i-high school ndazofunda apha eHexagon. So xa ndidibana nabantu ebendifunda nabo phaya, andinantloni zoba bandibone ndithengisa into yam apha endleleni. Yaqonda mos xa ungunobhalansi abanye abantu bathi selling is for poor. Nditsho every day kwi-status ndithi selling is not for poor. I-selling ngeyomntu ozama yongafuna ucela, andimfuni uhlela ucela. Phiwa but ususoloko ufuna uba hayi mna ndinanto, abandifuni ngoba ndinanto. And ngoku kunzima nothetha kwi-family meetings uba unamali, thengisa. Uzawuthetha i-family meeting singayihlala ungekho. Uba unamali sawuhlala ungekho. Ispirit sami sisoba ke ngoku mna isidima sethu kule generation kuba ube nemali. Usozibe nazo isidima ungenamali ngoku kwelethu ixesha. Sasikhona ngoko. So kubalekile umuntu makasebenze, nabe ndifunda nabo e-college.
manje ndandifunda nabemonti ndihlala nabemonti ngoo-rooms ingoontoni gqibo diba nomnye apha espa ubuza ncumza uthini ulife ndakhe ndaphakela naye nakwa-Edgars ndithi mntase ulife uthi ngoku ndinento yeyam ndiyathengisa naziya ikeki kwiquantum kusista wam ndiyadivalisha loo nto ndiyifumanayo usister wam uqhuba iquantum so if loo mini ngicele yena andinantloni zoba ndithi hayi ndifuna udivalisha nge-omoto andinayo ayikho nasekhaya kukho iquantum zodwa and ke yona yam imoto yoquantum iyalayisha so divalisha ngazo andinantloni kodivalisha yiquantum sindiba andingomntu wee-levels so ii-levels kufuneka ngenye ixesha wamkele imeko ungathi asoze ndithengise mna ndimendlele ndandifunde e-Hexagon mna ndandifunda ekholeji ndandihlala eMonti mna bendihlala eKapa yabona zaa zinto azibeki kutya etafileni ngoku siphilela ubeka into etafileni ngoku. Wow. Siyabulela kakhulu Mama Manyathela. Ingaba mhlawumbe xa ujonga ivision yale business yakho, okokuqala ndiyafuna uba usichaphazelele mhlawumbe ingaba mhlawumbe ithini ivision yale business yakho, and also ingaba mhlawumbe xa ujongile ngoku sele imithile itarget okanye sele ufikile pha so achievile goals zakho as usomashishini. Andikazi achieve sisi kodwa sekukufutshane phambili. Into endiyirhalelayo kule business yam kuba ndibe nendawo yeyam Yes. kuyothengwa kuyo kwa-Sweet Treats by Samke. uSamke ke ligama lasemzini nam bandisho uba ndinguNosamkele. Yes. So bavele bandibiza Samke ke abantu abaninzi ndasebenzisa lona for ibhizinesi. So ndifuna uba nendawo yeyam apho abantu bazoyothenga khona, ndihlale ndinezikeyiki imini yonke, ndihlale ndinento yonke ebhakwayo ndizotsho ndikwazi ke noba ndibe nazo nezinye izinto endingakwazi uba nazo ngoku because ikeyiki ixesha lam ndizithengisa up until u-12 because kushushu andinafriji. Yes. And ke ngoku ndiyayazi ukuthi yaserekini ndihlala usemotweni so ndihlala nazo emotweni noba ndiyaphi zilapha emotweni so ndize ntobe ke by 12 o'clock abantu aba-odileyo mabebe bazifumana bona phaa ngo-8 9 onga-odanga phaa until 12 o'clock mazibe zihlukene nam zinganyibilikeli kum. All right. Ingaba mhlambe umuntu ongekho sure ngale rank yaseKomani mhlambe ungamnikeza i-directions ezithini ifumaneka ndawoni i-rank le yaseKomani othetha ngayo? Ndiyafumaneka kwaBoxer, usista wam kwaBoxer ndiyathanda ushiya phaa kuye ezinye ndizidrophe phaa kuye bazifumane phaa. Mna isiqu sam ndibapha e-engine garage kwazaa teksi zincinci oo-7 seater abaya balayisha imonti imthatha icofa imvaba phaa. Ndiphaa ixesha elinintsi imoto yam ilayisha phaa. So siyamove around ke sicholachola abantu sibasipha so that is why ndisithi kubo xa bebuza uba undawuni sisetawuni ndithi andikwazi ukuthi ndindawuni. I'm moving around because if kuthiwa nankuya umntu uyahayikha uthi wonqena ukuya erenkini unayo imali siyamthatha simse erenkini so andikwazi ukuthi ndiphi but ixesha elininzi ndibapha e-engine garage so ongakwazi undifumana efowunini ofuna undifuna ngamehlo xa efika phaa uyawufumana umkhondo wam uba ndiphi na. All right. Siyabulela kakhulu mama, sibulela kakhulu, sibulela futhi ke ngexesha lakho sijoyinile lapha eVukani Community Radio Station. Sicela nje mhlambe uphose nje amazwi okugqibela pha kumphulaphula ekhaya ube sowusitsho kuba xa ufunwa emnxebeni okanye kumakhasi onxibelelwano ufumaneka kanjani? All right, amazwi engawaphosa kumphulaphuli ngawoba masivuke sizenzele. Yes. Senditshilo uba ngoku sisebenzela ubeka into etafileni ngoku. Asisebenzela ublame uba umntu akamakazi akandifuni ngenxaba yeneqhuba ijagwa okanye eqhuba iomoda. Sebenzela loo nto ngosebenzela uba sikwazi ubeka into zizezethu etafileni. Yes. Ukufumaneka kwam ndiyafumaneka kuFacebook ndinguNcumisa Manyathela Sonyabashe. Ndine-Facebook page yam engu-Sweet Treats by Samke. I-phone number yam for uWhatsApp ne-calls ndiyathanda kuba abantu baode kuWhatsApp banditextele because even if andikwazi ukuphendula xa ufowuna kwi-messages ndiyakwazi ubuyela kuzo noba ku-later on. So inumber yam ngu-078 2839 082. Ndikhona nakuTikTok ku-Sweet Treats by Samke. Ngicela usiphindele nje la nombolo kwenzela uba nobesanda ungena othi hayi ndiyafuna ukumfonela umama okanye akakuvanga kakuhle ngicela nje usiphindele inamba le yakho. Ngu-078 2839 082. Uzawuthenga nje kayi-1 uzazibuyela umthengi. And utshilo wathi izinto zakho ziyazithengisa. Azibuyele.
Siyabulela kakhulu mamam ngexesha lakho apha eVukani Community Radio. Enkosi kakhulu. Ube nemini emnandi. Alright ke sisenkosi. Enkosi kakhulu mama.